пролетели лето. Андай. Катта көл. Ой, пола тут. Миллион пекем отырды. Азыртыла халеден бір балы қарайын. Қаны? Я, нені? Қаны балыңыз көрсетің? Алым. Шағын балым бір көріп қаны. Уу, ойна қағатсыңыз отырды. Міне, бірі-ірі қызыл қанатылар. Қолыңызбен ұша бәрін, әне. Азыр едоғын күзігі пиоркаларда бұлар. Хәт жағынан. Құрам құда қалеті жақыдар. Бұл пәкен бұл. Құрамыз бұны азыр. Чиян білен Мәккеге ме? Чиян білен бұтыр бұл. Чиян білен бұл Мәккен біремен. Мәкке беріңін дағы шында біз әрем. Құрық. Қуаттың янына келдім. Сынтташтың янына. Қармақлары. Қарым, Қуат. Күтеріп бәр бұл. Мәйді мәс Көз тейді мәсі аңа, не бәрі? Хау. Ау, жоқ қо? Жоқ. Хау. Жерге. Ютубта ұяласан әнді, Палат. Құшасан болады, ға? Несі әмізді, олар аз оңады. Мен әлі құрмадым әлі мені. Құрғаным жоқ. Палаттан чиян алуға келдім. Енді, бақалайса азыр. Шамал. 25-ме бүгін? 25-ші август. Егітлер, мұна сеткіні қараңлар. Балығы үреге атты міне. Қасымдан бері атқан мұ балық. Аңған сеткіні ақуалым. Үш туырыма әнді. Азым бір өні ебері бәрдім, бір қарасты ебері бәрдім, бір сазанды ебері бәрдім. Алып. Кесіп ташымыз бұнанды. Мұндай қымай ұтта әнді. Лаққаның кәрләсі құры сүйегі қаған. Сасып әсіпті. Сеткіні құрғалар, жинамағалар. Әйде енен бір екі өй әсіпті. Әм, мәйек үшіндайым, сасы ей әсіпті. Уф! Жинапта шиман азып сеткінінді. Браконьерлар. Құда қалеса. Қол қоқан төрәнін түшіріш, пішіріш марасымы. Әбет болды. Топалларын туы екен. Құда қаласы. Кәшілерін, пиязларын туыра атымыз. Шапталы мәйік бүсер ма? Саяда ятып бұс. Шапталы, шапталы. Кеп-кен саямызан. Демі сеткілер ятыпты міне. Браконьерлер сеткілер ташап кеткен мұсыр. Яқ бар әміз сәл тұрып. Бұр кет әміз. Бақырашқы бар ма? Яқшы. Епекен құда қаласа. Бісміллә рахман рахим. Олар ұдықты. Кәрі тұрады. Тада шекен ұдықты. Кәрі тазалап. Кәрі тұр. Қарап
Kani. Bismillahirrahmanirrahim. Nokta öz deme, uç içme. Ben apala upıştı yiğitler, Kuda kalese. Bizi çakmadan uçur. Marından uçur. Oh! Çakmadan son kaldı mı? Yaman. Hava, abi hava 30 graz zor he. Isımez, soğumez. En normal havada hazır. Polat buldun mu? Yine bir onu alayım. Kaynı bir Polat. Kalay diver. Ay güzel. Bana yine bir minisi al. Geç düştüm lan buraya. Sazan çık düştüm lan. Mekke'ye. Mekke'si koyun tuttu ağzında. Yakta. İyi de bir lakka var mı ne boğan? Bir sazan bile. Çok slavi. Demem onda avuç batırığı yok. Neydi? Balıklar. Polat yürüttü mü ne yakta? Yakta oturttuk ağırlar. Çıkar. Pekenki atır. Saat 12'ye yakınlaşıp kaldı. Siz ne tok geldiniz? Bizim gün neyin bir yandan ki? Ötken saparada emez. Balıkların mazası yok. Bir yılan balık. Bakka. Bir sazan. Emellep şurvalık kuşadık. Böyle. Gerçekten kıskas. Kan. Sizlik kan. Ooo. Ama Allah kayamana nasıl olacak? İkiri yaptı, bir oğuk çıktı. Oğuk gitip kaldınız o, alo. Siz yakışı ayağım çıktı mı ne toktadı toktap kaldı çay şuga çıkacak mıs mı ne akşamdan beri şu an biz içinden kuyun tutma açık yerde vurdurttum. Hem ayağım açık. Muzluğa ve attım muz. Takırdap. Eteğeli yerime gömle. Yerime gön. Yerimiydi. Polat kaç şu kopa? Kaç şu kattı içeri. Hı. Ammalak. Sazallar. Oha. Sazallar, sağ sazallar. Ne sazallar? Vay, yeterli kadar kalırsa şu balık yiyor.
Ооо, күчөп жатты. Yerde tazım ama. Sasıp gitken, taşap gitken beni. Setkisini cinap taşa verecek mi az? Bırakan yıllar taşap gitken beni. Yiğitler bunu taşap gitmenler de. Harap boğan beni. Bağıkları sasıp. Kürlep harap boğup koyan setkisi. Баклара мяптым мен. Узунна ташап кетип калган. Экинчи күннүн результаты. Сазан мен. Лака, а? О. Мен палаттын балыгы 2-1-10. Ла, я, ну, илан балык. Эне. 2-1-10. Грамлык йылан йылан балыгы димлемейди йемизин да. О, йемизин да. Мына Худо халаса димлеме деди конду, сай сөйлөрөк болду. Мына. Повар. Зор, яман. Зор аман. Аппа. Бекем киши. Сөйлө кара ах, вах, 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 вах. Эй. Кымбат ресторанда отурганда алып кеттик мен шилтик. 5 yıldızlı. Bol bol ay. 6 yıldızlı. Al Худо халаса кетип баттыбыз мына. Азыр взвешивание болады. Балык өлчөйбүз. Мына жакта мына. Лидерде аныклыйбыз азыр. Аа. Соревнование болду. Көрөмүз азыр. Ярым финалга дейин келген иштракчыбыз дейди бул. Удалён болду да. Бианут. Бианут. Койма, койма, куда? Куда то? Ибе. Икла 640. Икла 640. Я у нас была. Бижа. А, Полат? О. Я мнур ищем. Хан. Лаккаларды караңлар. Кечеси менен уламай отуруп ушаган минет. Кана. Билдир кимеге? Билчең. Охо, 5 кило 85 грамм. Болду, яман эмес. О, азырча экинчи главный. Так. Энди 3 күнгө ахыр, 3 күн, 3 кече. Üç kişi uşağın balık. Kicezimine uklamadık. Ya. Ol. Yitkala 240. Yakşı. Yakşı. Ne? Kör ol. Yitkala 240. Evet. Nül nül mü ne? Nül. O. Gelelim önlüğü. 5 kilo, rovunu. 6. 6 mı? 6 kilo. Bıgırda bir attı da. Bizikin yedirme cümle. Ya ova, çempiyon. E, priz verinle bak, priz. Ben parmak somga yapırınlar mı priz gibi. Şunun bilen, reportajımızdan tügedi. Şimdi görüşkünce, emmege. Ereda. Эй, Худайым, өзіңе шүкір. Мұтырларды жинап. Жинап, әзі қамады. Бәсін жинап болдың ма? Ай, яқшы.